ti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarswa Anamarswa ti langit ken daga. Mamati akmet ken Kristo abugbugtong anak na kinaputayo. At imaw ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayket na itanem. Imulog tayan dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imuli sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama, ama nakabalin amin. Agapunto sa diyay may mangukong kadagiti si bibiyag, ken kadagiti natay. Mamatiyak met ti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, kadadanto met panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, diti daga akas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw dito iti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket iti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay kastamat itaken tagnanayon ngawan inggana. Amen. Dagiti misteryo enta ilagip, iso dagiti naladingit nga misteryo, ket ti umuna naladingit a misteryo, ti panaglingit ni Jesus iti dara. Rimuar ni Jesus iti syudad, ket kas ugali na, napan ije bantay olibo. Himuyog ken kuana dagiti adalan. Idi makagtengdan iti Disu apapapanan na, kinunana kadakwada. Agkararag kayo, tapno di kayo masulisog. Imadayo kadakwada iti sumagmaman o metro, sa nagparintumeng ket nagkararag. Ama, kinunana, no payag pagayatam, yadayom kanyak daytoy ako pati pinagsagaba, ngem saan ati pagayatak ti maaramid, no diket ti pagayatam. Kaspasan ti ti makder ket napanti ayan dagiti adalan. Nadanon na ida amat maturog, tanautuyan daunay itinakaro adalagingit. Apay amat maturog kayo, kinunana kadakwada. Bumangon kayo, ket agkararag kayo, tapno saan kayo amat na itisulisog. Pampanunot. Amirisem ti panaki kaysa ti dinatulawan a puso ni Maria, iti ladingit a nasantuan a puso ni Jesus. Iti saklang dagiti ato basbasol, a makapaledda ang iti Diyos iti amin a panawen. Nagbalin tayo kadi ay bulsek, ket basol tayo iti panbagi tayo, ken iti lubong. When paadda kadi tarigagay tayo umang liliwa, iti Diyos, asika kaysa iti dinalatulawan a puso ni Maria. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnakem mo dito daga kas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw dito iti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem ti basol mi akasmet pamakawan mi. Ti basol na kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kami ket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos, tadakan ka. Sikat na kasatan kadagita amin na babae na kasatan met tibungot tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos, tadakan ka.
Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan matibong at tiyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Gloria iti Ama, ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamet itaken tagnanayon ngawan inggana. Amen. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispalan akam tapoy sa linfierno. Iturong mo amin ang kararwas sa dilangit, nang nangunat makasapul unay ti kaasim. Ti may kadwa analadingit a misteryo, ti panakasaplit ni Jesus. Tunggal fiesta ti Paskwa, kadawian ni Pilato, awayawayaan nati siya sino man abalod, adawaten dagiti tattao. Iti dayta a tiyempo, adalalaki nga agnagan ti Barabas, asibabalod a kadwa na dagiti immalsa, anak kapapatay bayat tiriribok. Idi naguumong dagiti tattao, iti sangwanan ni Pilato. Dinawat na nga ipaay na kuma, kadakwada ti aramiden na ti tunggal fiesta. Kayat yu awayawaya kada kayo ti ari dagiti Hudyo, sinaludsod ni Pilato. Amuna ngamin agaput ti apal dagiti pangulwen a papadi, inyawat da kenkwana ni Jesus. Ngem sinugsugan dagiti pangulwen a papadi dagiti tattao, tapno dawaten da ani Barabas laengen ti wayawayaan na kadakwada. Nagsaumanen ni Pilato kadagiti tattao. Anya nga rod ti kayat yung aramidek, iti kunkunayo nga ari dagiti Hudyo. Dinamag na. Ilansam ti krus, impukkaw da. Anya kadi ti basol na, kinuna ni Pilato. Ilansam iti krus, inyad addadakit di nga impukkaw. Gaputa kayat ni Pilato, apagustuhan dagiti tattao, winayawayaan na ni Barabas. Kalpasan na, pinasaplit na ni Jesus, sana inyawat kadagiti soldado tapno ilansada ti krus. Pampanunot, anyan ang nagkaro aladingit tinangpuno iti dinatulawan a puso ni Maria, ti pan nakakita na ti anak na asapsaplitan dagiti soldado. Numan pa'y kasta, siraraem unay tinapalalo a kinatulok na. Kinatulok ng agsagabang nga insuro kenkwana,
ti di natulawan a puso na. Agtalinaed tayo nga talatan ti managbasol a kasasaad tayo. Wenno itulok tayo kaditi bagi tayo nga agsursuro kadagiti galad ti di natulawan a puso na. Amami nga dat sa dilangit madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam matungpal kumatinake mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet itaken ti agnanayon nga awan tinggana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalan na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin kararwa sa dilangit, nang nangruna ti makasapul, unay ti kaasim. Ti may katloan na ladingit a misteryo, iso ti panakabalangat ni Jesus. Kalpasan na, pinaalan ni Pilato ni Jesus ket pinasaplit na. Nangaramid dagiti soldado iti korona asiit-siitan sa dain kabil iti ulo na. Kinagayanda iti kolor ube nga inasit ganda, agbiag di ari dagiti Hudyo, kunkunada sa datinungpa. Rimwar manen ni Pilato ket kinunana kadagiti tattao. Adtoy, paipan ko ni Jesus ditoy tapno makita yung awan panggapwak ang mangikeddeng iti panakadusa na. Rimwar ni Jesus as ibabalangat iti siit-siitan as arwat iti kolor ube akagay. Kinunana kadakwada ni Pilato. Adtoy iti tao. Idi makita dagiti panguluwen a papadi ken dagiti gwardya ti templo. Impok kauda, pailansam iti krus, pailansam iti krus. Kinunana ni Pilato kadakwada.
Alaen nyo nga rod, da kayo ti mangilan sa kenkwana iti krus. Awan panggapwak amang dusa kenkwana. Ada sa gadayen iti linteg mi arebeng na ang mapapatay agsipod tain bilang na ti bagina nga anak ti Diyos. Insungbat dagiti Hudyo. Idi mangyeg ni Pilato daytoy, at adda manen ti buteng na ket nagsubli iti uneg. Tagaano ka kadi, sinaludsod na ken hini Jesus. Pampanunot. Amirisem tinatulok a panagsagaba ken naindaklan a kaasi tinasantuan a puso ni Jesus. May bilang ni Maria nga ina ti kaasi. Adda kadi panagkamang ko iti tulong na tapno matulad ko dagiti sa guday iti anak na. Wenno napalalo ti kinatangken ko iti kinamanagbasol ko. Adda kadi panagdawat ko iti kaasi na agpaay kanyak ken iti amin a kararwa. Babaen ti panangibabaet ti dinatulawan a puso ni Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayo ko matinagan mo. Dumteng ko mati pagariyam, matungpal ko matinakem mo diti daga kas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw dito iti kanen mi ti patinayin ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Karagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog salakan nakam katidakes. Amen. Ave Maria, napnuka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napnuka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napnuka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napnuka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napnuka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napnuka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napnuka ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, napo Diyos tadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti babae ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga kastamat itaken tagnanayon nga wan tinggana. Amen. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kamta apoy sa dimpyerno. Iturong mo amin na kararwa sa dilangit, nang nangruna ti makasapul, unay ti kaasi. Ti may kapat analadingit a misteryo.
Ti panagbaklay ni Jesus iti krus ngagturong iti bantay Kalbaryo. Kalpasan na, inyawat ni Pilato ni Jesus kadakwada tapno may lansa iti krus. Iti kasta, inalada ni Jesus, rimuar as ibabaklay iti krus na, ket dimteng iti disso amanagan, lugar ayan ti banga-banga. Sadyay tinangilansaan da ken kuana iti krus. Inlansada met ti duwa a lalaki kadagiti krus da, ket nagtengaanda ni Jesus. Nangisurat ni Pilato iti pakaamu, ket pinkabil na iti krus. Kastoy tinaisurat, Jesus at taga Nazaret, tiari dagiti Hudyo. Adu at tao tinakabasa iti daytoy, agsipod ta asideg ti syudad ti diso anakailansaan ni Jesus. Naisurat ti pakaamu ti pagsasao a Hebreo, Latin, ken Griego. Kinuna dagiti pangulwen a papadi ken ni Pilato. Baliwam ti insurat mo at ti ari dagiti Hudyo. Kastoy ket diti insurat mo. Kinuna daytoy at tao ay su ti ari dagiti Hudyo. Pampanunot. Panunutan tayo tinaladingit a panagsarak dagiti puso da Jesus ken Maria iti dalan nga agturong ti Kalbaryo. Panagsabat asaan nga umanay nga iladawan ti balikas. Adda kadi panangliklik tayo tinakem ni Apo Dios. Ako mamang laeng ken kuana no adda kasapul tayo. Wenno mabigbig tayo kadi tinakem ni Apo Dios kadagiti kanito ti panagbiag tayo. Uray pa iti panawen ti parikot, ken rigat akas panang tulad tayo ti dinatulawan a puso ni Maria. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw itoy, ti kanan mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem met ti basol mi akas met panakawan mi ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog ket isala ka nakamket iti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan ka dagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan ka dagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan ka dagiti babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan ka dagiti babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan ka dagiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan ka dagiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan ka dagiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan ka dagiti amin na babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Ita kaninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka.
Sikati gasatan kadagiti amin na babae, ket gasatan meti bunga ti tiyan mo ane Jesus. Santa Maria, ngay natin Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itakin inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikati gasatan kadagiti amin na babae, ket gasatan meti bunga ti tiyan mo ane Jesus. Santa Maria, ngay natin Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itakin inton oras, ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikasama ita, kentagnanayon nga wanting gana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi. Ispala na kam te apoy sa dimpyerno. Iturong mo amin nakararwas sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapul, unay ti kaasim. Ti may kalima naladingit a misteryo. Ti panakailansa ken ipapatay. Ti panakaiplansa ken ipapatay na Apo Jesus. Idi asidek ti krus na Jesus. Si tatakder ti inana, ti kabsat ni inana ni Maria nga asawa ni Cleopas ken ni Maria Magdalena. Idi makita ni Jesus ni inana ken adalan adinong dunguna kinunana ken ni inana. Babae, adtoy tanak mo. Kinunana met ti adalan, adtoy ti inam. Tiday tamat lang nga oras, inyawid ti adalan ni Maria, tapno agtaeng ti balay na. Amo ni Jesus analpas aminen. Tapno matumpal ti kunatin santuan na surat, kinunana, mawawak. Adamay sa nga bornay sadyay, anapno iti suka. Ning ipagasekep-sep dati may sa nga espongha, iti suka sa dain kabil ti murdong ti sanga ti isupo. Ket inggaw at dating iwat na. Idi maramanan na Jesus ti suka kinunana. Natungpalan. Nagdumog ket natayan. Pampanunot. Panunutan tayo. Ti panagkaysa tinatuluan a puso ni Maria ken tinasantuan a puso na Jesus nga anak na sa jay bantay Kalbaryo. Adda kadi lugar tayo ti Kalbaryo. Ada kadi pa nakipaset tayo, nakikaysa tayo kadi, iti pinagtutok ken ipapatay ni Jesus, akas inaramid ni Maria, wenno kadawyanen, makikaykaysa tayo laeng, no adanam ay, ket panawan, ken baybayan tayo, ti sabali, no tiyempo tirigat, ken panagtuo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatnakan mo, dito'y daga kas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw dito'y ti kanen mi ti patinayan ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kam katidakes. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan, kadita amin na babae, na yung kasatan metibungat dyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadita amin na babae, na yung kasatan metibungat dyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan metibungat dyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan metibungat dyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol. Itaken ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan metibungat dyan mo, na po may Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakaasin na kami ang managbasol.
itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigitami na babae na yung kasatan, matibungat siyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigitami na babae na yung kasatan, matibungat siyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigitami na babae na yung kasatan, matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigitami na babae na yung kasatan, matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigitami na babae na yung kasatan, matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, karigitami na babae na yung kasatan, matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay nati Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na'y kastamat itaken tagnanayon nga wanting gana. Amen. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispalan na kam tapoy sa dimpyerno. Iturong mo amin nakararawat sa dilangit, nang nangruna dagiti masapul unay ti kaasim. Salve Rena, inati kaasi, biag samit kinanamami, salve sikat kararagan mi, da kami ang napagtalaw ng anak na Eva, agpakpakat sa kamken ka nga sumasaynek ngagsangsang ito'y tadaga pagluluan. Ala ko makatalek mi, talya mo kadakam dagita matam ama nangasi. Kat inton malpas at pamagtalaw, pakitam to kadakam na Jesus aneng kasatan abunga ti tiyan mo. O manangasi, o manakem, o nasamit a Birhen Maria. Kakaasi na kami, Santa ngayon natin Diyos. Tapno may kari kami kadagitin karkari ni Apo mi Aso Kristo. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar, tibugbugtong anak mo. Ingunudan na kami, kadagiti gungunatag na nayon apan nakaisalakan. Ipaay mo kadi, babaen ti panang panpanunot mi, kadagiti misteryo na santuan o nga rosaryo, na Apo Virhen Santa Maria, tuladan mi ti inaunda, kat magunod mi ting karida, gapumetlaeng ken Kristo nga po mi. Amen. Litanya, ken Virhen Santa Maria. Apo, kasya na kami. Apo, kasyan na kami. Kristo mi, kasya na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasya na kami. Apo, kasyan na kami. Hesu Kristo, denggen na kami. Heso Kristo, denggen na kami. Hesu Kristo, timoden na kami. Heso Kristo, timuden na kami. Diyos Ama, anay langitan. Kaasyan na kami. Diyos Anak, anang isalakan tilubong. Kaasyan na kami. Diyos Espiritu Santo. Kaasyan na kami. Santuan unay at Trinidad, amay may salang at Diyos. Kaasyan na kami. Santa Maria. Ikakaasi na kami. Santa ngay na ti Diyos. Ikakaasi na kami. Santa nga Birhen, nagti Birhen. Ikakaasi na kami. Ina ni Hesus Kristo. Ikakaasi na kami. Inati na Diyosan agrasya. Ikakaasi na kami. Ina na dalus unay. Ikakaasi na kami. Ina na tepal unay. Ikakaasi na kami. Ina dikat nan ano. Ikakaasi na kami. Ina dikat na tulawan. Ikakaasi na kami. Ina ngay makulada. Ikakaasi na kami. Ina na dungo. Ikakaasi na kami. Ina na kaskasdaan.
tao. Ikakaasi na kami. Inati na imbag apatigmaan. Ikakaasi na kami. Inati na marswa. Ikakaasi na kami. Inati ng isalakan. Ikakaasi na kami. Inati iglesia. Ikakaasi na kami. Birhen anapman panunot. Ikakaasi na kami. Birhen na pagtamdan. Ikakaasi na kami. Birhen aday-dayawan. Ikakaasi na kami. Birhen amanakabalin. Ikakaasi na kami. Birhen amanangasi. Ikakaasi na kami. Birhen apagkamatalkan. Ikakaasi na kami. Pagsarmingan tilinteg. Ikakaasi na kami. Truno ti sirib. Ikakaasi na kami. Buon ti ragsakni. Ikakaasi na kami. Baso ana espirituan. Ikakaasi na kami. Baso ti dayaw. Ikakaasi na kami. Baso ti na isang sangayan a debosyon. Ikakaasi na kami. Rosa na ilangitan. Ikakaasi na kami. Torre ni David. Ikakaasi na kami. Torre a marfil. Ikakaasi na kami. Balay a balitok. Ikakaasi na kami. Lakas sa titulag. Ikakaasi na kami. Ruangan ti langit. Ikakaasi na kami. Bitwen tagsapa. Ikakaasi na kami. Tiyada kiti masaksakit. Ikakaasi na kami. Taklin na kiti managbasol. Ikakaasi na kami. Liliwada kiti naladingit. Ikakaasi na kami. Tulong da kiti kristyano. Ikakaasi na kami. Rena da kiti anghel. Ikakaasi na kami. Rena da kiti patriarka. Ikakaasi na kami. Rena da kiti profeta. Ikakaasi na kami. Rena da kiti apostoles. Ikakaasi na kami. Rena da kiti martir. Ikakaasi na kami. Rena da kiti confessor. Ikakaasi na kami. Rena da kiti birhen. Ikakaasi na kami. Rena da kiti amin asa santo. Ikakaasi na kami. Rena na itaw adinamulitan ti basol atawid. Ikakaasi na kami. Rena na yuli sa dilangit. Ikakaasi na kami. Rena tinasantuan a rosaryo. Ikakaasi na kami. Rena ti pamilya. Ikakaasi na kami. Rena ti kapya. Ikakaasi na kami. Kordero Diyos sa may katkadikit basbasol ti lubong. Ispala na kam apo. Kordero Diyos sa may katkadikit basbasol ti lubong. Indengan na kam apo. Kordero Diyos sa may katkadikit basbasol ti lubong. Kaasya na kam apo. Kararag ti pamilya. Apo Diyos, sikat ti pagtaudan ti amin na pamilya. Dito'y dagaken sa dilangit. Babaen ken Jesucristo nga anak mo. Anay pas nga'y babaen ti babae. Ken Espiritu Santo, agubwayan ti nadyusan nga ayat. Ipay mo kadi at tunggalan ti pamilya dito'y daga. Katagbalin apod no pagtaingan ti ayat kan biyag para ti sumaruno a kapututan. Aramidem a babaen ti grasyam, may dalan tumiso amin na panpanunot, ken araramid dagiti naasawaan. Agpaay ti pagimbagan ti pamilyada, ken ti amin na pampamilya ti sangalubungan. Itdem a masarakan dagiti agtutubot, ti pamilya ti natibker apan narabay, akas mayan natop ti dayaw ti tao, ken ti panagdakkel dati kinapudno ken ayat. Ipaay mo babaen tayat, a pinapigsa ti grasya, ti sakramento ti matrimonyo, pasingkedan na anabilbileg, ngam ti amin na pagkapsutan, ken pakasuutan, ano daduma, masapol na mapadas dagiti pamilya. Babaen ti pinangibabaet, tinasantuan na pamilya ti Nazaret. Aramidem anabunga ti iglesia ti sangalubungan, a misyon na. Ti pamilya, babaen ti pamilya. Dawaten ni dagitoy, babaen ken Kristo nga pumi. Isu nga dalan, pudno ken biag, tagnanayon nga awan tinggana. Amen. Kakaasin na kami Santa ngayon na ti Diyos. Tapno may kari kami kadagitin karkari ni Apo mi Jesucristo. Mangibaon ka, Apo. Iti nasisingpet ngagserbi ti iglesia. Tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen.